Yapu yapuchirirakana, uywa mirayirinakana urupawa jilata kullakanaka, arunt'asipxañäni. Taqinimpiwa jiwasanakaxa yatipxaraktana uywa mirayaña, yapu yapuchaña, jall uka jiwasana uruwa. Jichhüruxa amtutäkaraki, San Juan urusa amtutäkarakiwa, walja chiqanakanwa uruqt'ayañxa yatipxaraki. Taqinimpi jallallt'asipxañäni, yapt'asipxañäni, uruqt'ayasipxañäni, sumpacha akiri sarantayapxañäni. Mä qhumantäwi jumanakataki jilata kullakanaka, aymara marka chiqanakana, ukampirusa walja chiqanakana. Akanakawa yatiyäwinakaxa jichha qhantatitakixa wakichätakaraki, juk'ampi ukhamaxa ukanakampi sarapxañäni. Ministerio de la Mujer y Poblaciones Vulnerables jall uka taypitpachxa yatiyasiripxiwa Puno sullka suyu chiqanpachwa jilja warminakaruxa jichha maranxa jiwarayapxixa sasina. Puno sullka suyu chiqanpachxa aski khuswa machaq marxa katuqt'apxarakina taqi munasiña chuymampiwa. Perú suyusaxa wasitatwa anatanixa Copa América sata uka p'iqu anatäwi taypina, Brasil, Venezuela, Colombia, ukampirusa Argentina suyunakasa wasitatwa anatapxarakinixa. Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, ukanxa jichha maranxa allujawa warminakaxa ampi jiwarayataxa uñjasipxaraki. Ministerio de la Mujer y Poblaciones Vulnerables sata jall uka taypitpachxa yatiyasinipxiwa jichha maranxa jichhakamaxa 90 jall ukhama warminakaruwa jiwarayapxarakitayna. Jichha marat'aqa phaxsinxa pusi warminakaruwa jiwarayapxarakitaynaxa. Ukxaruxa arkantakiwa Qusqu sullka suyuwa. Qusqu sullka suyunxa pusi warminakaruwa jiwarayapxarakitayna, ukxaruxa arkantarakiwa Arequipa sullka suyuwa, pä warminakaruwa jiwarayapxarakitayna, ukxarusti Tacna sullka suyuwa arkantkaraki, mä warmiruwa jiwarayapxarakitayna. Kunjamati yatiyäwixa purt'anikiwa, mä chikata warmixa 30 maranita 59 marankamaruwa ampi jupa warminakaruwa jiwarayapxarakitaynaxa. Mä chikata warminakasti 18 maranita 29 marankamawa jupanakaruwa jiwarayapxarakitayna. Janipuniwa jawch'asa khusäkiti sasinwa uksa taypitpachxa yatiyasinipxixa. Perú suyu wat'añawjitaru jichhaxa purt'apxañäni. Suni patxa chiqawjitanakana, qullu patxawjitarakana, kawkitarakati jaqhatasipxixa Tacna, ukatsa Moquegua sullka suyu chiqanakanpachxa sinti thayäxapuniniwa arumanakaxa sasinwa yatiyasinipxixa, 22 grados bajo cero jall ukhamankaniwa sasina. Ukchinkamaxa kawkchapinakati jaqhatasipxixa Larama quta qawayawjitanxa, uka paypacha sullka suyu chiqanpachxa, urunakasti lupiwa lupt'anirakini, ukatxa ña junt'ukispawa sasinsa qhanañcht'asinipxarakiwa. Arequipa sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, kunjamati uksa chiqanpachxa sinti thayaniwa jutiri urunakanxa, uka muyasipxañäni sasinwa sapxi, ukchinkamaxa marka chiqansti ch'ama lupt'arakispa sasinwa yatiyasinipxixa, juk'ampi yatxatapxañäni. Thayaxa walpunwa thayt'ani Arequipa markanxa, Senami taypitxa yatiyanipxiwa, suni alaxanakanwa Arequipa markanxa sinti thayt'ani sasina, 18 grados ukakamawa pachaxa purispa sasinwa qhanañchanipxi. Vamos a tener Sinti thayäxaniwa, 23 uruta 25 urukamawa, ukat janiwa qhanayaxa utjkanitixa. 28 uruta 29 urukamaxa, ña qullu patxa suni chiqawjitanakanxa sullawa utjarakinixa. Pero eso, esa humedad. Marka chiqanakanxa lupixa sintwa lupt'arakinixa. Guillermo Torres, Senami p'iqiñapaxa qhanañchanirakinwa, pachaxa 14 grados ukakamawa purispa, ukaxa sintiwa sasina. Arequipa se caracteriza Arequipa markanxa maranxa lupiwa jilja utjixa. Yaqha markanakanxa janjama ukhamäkiti, ukatwa jark'aqasipxañasawa lupita. Aka juyphipachanakanxa urus arumasa thayarakiwa. Ch'amampi lupix lupt'ani ukaxa janiwa askïkarakitixa. Markachirinakatakisti jark'aqasipxañasawa. Nivel de riesgo. Qhanañchanipxiwa arumaruxa Arequipa janq'u markanxa 5 grados ukhakamawa pachaxa purispa sasina. Wasitata kutt'apxañäni Puno sullka suyu chiqaru, Walter Aduviri jupana yanapirinakapaxa sapxiwa janiwa jayskaniti, kipka khititi p'iqkaraki Arequipa sullka suyu chiqanpacha, Elber Cáceres llika juparuxa sasina. Kunjamati kipka p'iqt'irixa paltitura jall ukatxa janiwa aruskipatäkaniti sasinwa sarakitayna, kunjamati Aduviri jupasti janiwa chiqapankiti sasina. Ukatsa jupaxa sarakïnawa, aruskipataskakiniwa, irnaqataskakiniwa, qhanañchataskakiniwa Puno, Arequipa ukampirusa Moquegua sullka suyunakana qurpaw jitanakana sasina. Apoyamos a Puno en sus demandas. Yo he venido aquí a Puno a apoyar a Aduviri. Jichhaxa Ancash jall uka chiqaru purt'apxañäni. Jucha arktaña uta taypitxa jupanakaxa amtupxiwa yatxatapxañäni 60 urunaka jall ukhamaraka, kunjamati Pelagatos sata jall uka quta qallusti sinti q'alluchatäxapuniwa sasina. Pampas jall uka sullka markanwa jaqhatasiraki Pallasca uka provincia chiqanpacha. P'iqt'irinakapawa ch'atantapxarakitaynaxa Pusha Quilca jall uka empresa ukaru, jupanakawa quya irnaqawinakata q'allu umarakwa uka quta qalluruxa irpantanipxixa sasina. Kawkchapinakati Paragon, ukatsa Consuso jall uka chiqaw jitanakana utjasipxixa jaqinakaxa sintwa t'aqhisipxaraki. Ukanakampiwa ansasa uka umampiwa sumxa yapuchañxa yatipxarakïna sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa. Akiriwa mayniri yatiyawixa, yaqha aruskipawinakwa ansasa apaqt'anipxarakitaynawa Chat de la Botica sata jall uka taypita. Ukansti aruskipapxarakiwa Fuerza Popular taypita kamachi luririnakawa, Luz Salgado, Karina Beteta, Marco Miyashiro, Tamar Arimborgo, ukampirusa yaqha kamachi luririnakampiwa. Ukanxa aruskipapxiwa kunjamsa utjatayapxsnaxa 2018 marana kamachi luririnakana iqt'iriparu sasina, ukatsa mä kamachitwa arsupxaraki publicidad estatal sata jall ukata, ukatsa uka taypinxa amtupxarakitaynawa kunjamsa mayni kawkchapinakati ampi jaqhatasipxixa irnaqirinakaxa p'iqt'irinakjamasa juparu aynacht'ayaña. Jichhüruwa mä mathapt'asiwiwa apt'asirakini, uka mathapiwinxa chikanchasipxarakiniwa kawkchapinakati p'iqinchapxaraki Bolivia suyuna ukampirusa Perú suyusana, uka mathapt'awixa apt'asiriwa Ilo markana. Ukanwa ampi qhanañcht'apxarakiniwa, aruskipapxarakiniwa kawkchapi irnaqawinakasa sartuyañaxa wakisispaxa jall uka sumpacha kunanakasa chiqankañapataki. Ukankapxaniwa Martín Vizcarra, ukampirusa Evo Morales mallkunakawa. Ukanxa jilja aruskipt'apxaniwa Pachamama uraqisata, uma apnaqawinakata, seguridad, ukatsa defensa jall ukata, ukatsa qullqi apnaqawinakata. Ukatsa qhipqhipxa aruskipt'apxarakiniwa kuna lurañanakasa utachañanakasa wakisixa ukanakata. Ministerio del Ambiente sata jall uka taypitxa ampi kunjamsa yäqt'apxaraki yapu yapuchirinakaxa jan Pachamamasaruxa usuntayapxixa, ukwa sumpacha jupanakax jallallt'apxarakïna, yäqt'apxarakïnawa, juk'ampi yatxatapxañäni. Aka achunakxa yapuchirinakawa Perú suyuta yapuchapxaraki, walja jilatanakampi, walja kullakanakampirakiwa Lima markakamawa purintanipxatayna, achunakapxata uñt'ayañataki. EsSalud qhanañcht'arakiwa, akiri ch'uqixa janiwa uraq manqhanxa achkarakitaynti. Esto produce arriba. Akaxa patxaw jitanakanwa achuxa, janiwa uraqinkiti aka achjamaxa, wali phuqhuntätanxa ukaxa sapapakiw janaqxixa, nanakasti jilja ch'umi uraqi chiqanxa jayumpiwnarakaxa phutst'apxaraktxa, ukatxa sumwa sillp'irt'apxaraktxa, salsa de cocona sata ukampiwa manq't'apxaraktxa, alwa manq'anwa, kunjamati ch'uqixa manq'añäkixa ukhamawa. Como cualquier papa. Juan Quispe Guamán jilataxa Cusco markatarakiwa, jupaxa pä patakatxa jila kasta tunqunakwa achuyarakitayna. Ese maíz, variedad Aka tunquxa guacamole jalluraw, ukaxa jamp'iñatakiwa, jak'u lurañataki, ukata torta jall ukwa ukampix lurt'ataxa. Aka q'illu tunquxa chicha jall uka umaña lurañatakiwa, tunqu mut'itaki, p'asanqall jamp'iñatakisa akharakiwa. Natural. Ministerio del Ambiente taypitxa aruntarakiwa, jallallt'arakiwa taqpacha wila masinakaru, yapumpi sarnaqirinakaru. Es básicamente premiar este Yapuchirinakasaru jallallt'apxañäni, yäqt'apxañäni, jallallkuraksa churapxarakiñäni satarakiwa. Khusa yapuchatanakawa maqt'asiñataki, kunjamaruti yapuchatañapaxa, ukhamar yapucht'atarakiwa. Umasa suma q'uma, uraqisa ukajipkaraki, jathanakasa ukhamarakiwa. Ukawa aski khusaxa. ¿No? O sea, el Diego Mellado, Unión Europea embajadoraxa, Perú suyutpachwa qhanañcharaki. Taqinitakisa wali askiwa ukhama achuyapxi ukanakaxa. Ukhamasa amuynuqatäpxana jupanakaxa sintpacha ch'amanchasipxañapatakis sasina. Hay que valorizarlo dándole instrumentos de marketing cada vez más potentes a los agricultores, que están en la agricultura ecológica, yapuchirinakaruxa, jupanaka ukhus yapuchañ yatipxaraki. Aski khusa lurt'atachi ukaxa, khusarakiwa Pachamama uraqisatakis, certificación sat ukaxa, aski ch'amanchatañapawa, aka irnaqawinaka suma sartuñapataki. Ministerio del Ambiente taypitxa ch'amanchapxarakiwa walja amtanakampi, ukhamkikiparakiwa jupanakasti yamapt'apxarakiwa aljañataki qhatunakaru apapxañapatakisa. FAO chiqatxa 200 ayllunakanwa Perú suyu wat'añanxa irnaqapxarakitayna, jupanakasti jilpachxa ch'uqinaka, jirwanaka, kunaymana kasta tunqunakwa achuyapxaraki, ukhamasa yaqhirinakampiwa satataraki. Munata markamasinaka, jichhaxa wasitata purintapxañäni Puno sullka suyu chiqaru. Ukanxa kunaymana manq'anakasaw utjkaraki. Jilpacha k'ispiñu ukaxa yamakisa sinti aski ch'ullqinchasiri jall ukhama manq'awa. Jiwra aqallputa ukampirusa q'atawimpita jall ukhama lurt'atapï. Ukatwa taqinimpiwa sumpachsa manq't'asiña yatipxaraktana. Kunjamas uka yatiyäwixa juk'ampi yatxatapxañäni. K'ajp'illu, kanlla thuthumpi, tawla k'umu. Sapa mayniruwa jawsixa sutipata, uka manq'asti amparapampi suma manq't'añpach sumanchatarakiwa. Lidia Coaquira kullakasti walwa yatiraki k'ispiñ lurañxa. Ukasti suma ch'ullqinchit jiwrat lurat manq'arakiwa. Jiwra manq'añaxa wakisix ukax wali wawanakaxa desarrollatañapach thuruna ch'akanakapas ukanakataki. Akasti Puno sullka suyun suma manq'añapawa. Wali ch'ullqinchiri ukhamaraki usunak qullir manq'arakiwa. Taqinsa yatitäxiwa. Jiwra achut lurat manq'anakasti jichhürunakaxa wali jach'añchatäxarakiwa. Nanaka wawanaka anemiani ukat lurap. Ukampix qullasispat. Qullasini, se va a mejorarse más. Nayrapachasti k'ispiñuxa phinq'asiñ manq'änawa. Jichhürunakasti uka jan wali amuyunakaxa kipktatäxarakiwa. Jichhaxa aka manq'axa wali wakiyatäxiwa markanakansa. Ukampixa anemia ususa chhaqtayatarakispawa. Uñjtanwa wawanakaxa anemianïxi. Jiwasan achila awichanakax anemianïnat, jani anemianïkänti. Uka usu jani utjkänat. Pero jichhürunsti wawanaka anemianïx. Kunats anemianïx. Es que tayka awkixa, kunarsa wawapaxa, manq'at awtitusixa, kamachis, mä tintar t'ijtu, mä galleta alaqani, mä chisita alaqani, ukampi solucionix. Ukatay jichhürunxa anemianïxtanxa. Chiqanxa wakisiwa ch'ullqinchaña, wawanakaru k'ispiñ manq'ayaña. Uka amuyumpiwa municipio provincial del Collao, uka tuqin irnaqirinakasti utjnuqayapxataynawa k'ispiñuna jach'a urupa. Ukasti amtasiniwa sapa 23 uru saraqata junio phaxsina, ukhamata wawanakaru anemia usuta jark'aqañataki. Uka sumaxa k'ispiñu jall ukaxa manq'axa sinti sumaw jilat kullakanaka. Wasitata arunt'apxañäni khitirakati jichhüruxa sumpacha urunq'ayasiña yatipxtana, yapu yapuchirinakapxtanwa, uywa mirayirinakapxtanwa, sumwa jiwasanakaxa irnaqañxa yatipxaraktana. Wasitatsa arunt'asipxañäni, jallallt'asipxañäni, jallallapana sasina, ñawa jutintanipxaxa. Pampa chiqana, yapu achuyirinaka, uywa mirayiri jilat kullakanakawa, jukpacha munasiña chuymampiwa arunt'atapxtaxa, jallallt'atapxaraktawa. TV Perú. Somos todos. Fósforo ña q'aläxataynawa. Markax walja jayankilla. Tampoco sati akankaspa. La premiada película, filmada íntegramente en lengua aymara. Wiñay Pacha. Este 29 de julio, disfrútala en Fiestas Patrias. TV Perú, somos todos. Si usted está gestando o tiene planes de embarazarse más adelante, recuerde que los controles desde el inicio son la clave para llevar un buen embarazo y evitar la preeclampsia. Una de las complicaciones más graves que pone en riesgo tanto la vida de la madre como la del futuro bebé. También conversaremos sobre si es conveniente o no que los padres compartan cama con sus hijos. Junta Médica, de lunes a viernes a las 10 de la mañana. Por TV Perú, somos todos. A continuación, Ñuqanchik. Nacional nace cada día, ukatsa TV Perú uka taypinakatwa akiri wakichäwixa mist'aniskaraki. Jichhüruxa San Juan uruw jilata kullakanaka, ukatsa pampa chiqan jiwasanakax utjasinxa yatipxtanxa, jiwasanakana uruparakiwa uruqt'asipxañäni. Kunjamsa machaq marxa katuqt'apxarakïna Puno sullka suyu chiqana, uka uñjapxañäni. Puno sullka suyunxa sapa 21 uru saraqata junio phaxsinxa uruyapxiwa machaq mara qallta, ukasti apt'asiwa Inti Tatar yupaychäwimpi, ukhamaraki machaqata ch'amanchasiñataki yapu yapuchäwinakampisa. Taqpacha yapunakasa, uywanakasa, manq'añanakasa, aka Qullasuyu, aka Chinchaysuyu, Antisuyu, Qullasuyu markanxa janik phaltpati. Qullasuyu Patapampa markanakan saräwinakapatxa, sañwa munixa llamay tukuya ukhamaraki sata qallta chikantasiwipa. Pampa tuqin irnaqarinakaxa ña qalltxarakiniwa yapu uraqinaka sumanchäwinakampi. Junt'u tuqiru sarxtanxa. 21 de septiembre qallantañanix satanakampix. Niya septiembre phaxsit qalltañanix, jall ukat ukax sintpach junt'utatix, agosto phaxsit chiqchiqan junt'utatix. Ukat septiembre phaxsinxa satampi qallt'awxañanix. Ukat 21 septiembrenxa, jall ukatpi sumpachax mä panqarar sinti junt'u tuqir, y hasta ukan panqaranakas mistsuspapï aksa tuqinakan, jiwas pacha jakäwinakasanxa, hasta qutalakanakan mistsuspapï jila satanaks satantañani uka ursay. Akiri machaq mara qallta phunchhäwisti apt'asirakïnawa kunaymana Pachamamar yupaychäwinakampi. Ukasti Qullasuyu Patapampa markanakan saräwinakapawa. Chiqanisa akasti ch'amancht'añataki, jiwasanaka kuns lurt'asiritan aka markanakasanxa, ukatak ch'amancht'añatakiw, kunas aka sisnawa siembra y cosecha, ukasti tukt'ayaraki, chas ch'amancht'añani, kunasnakas jiwasanaka lurt'astanxa, agricultura, ganadería, ukanakasti ch'amancht'añani, ukhamjamaru amuyt'ata. Ukhamawa Puno sullka suyun saräwinakapaxa. Ukansti utjarakiwa uñt'kañ jakäwinaka, ukhamaraki manq'añanakasa. Uksawa uka yatiyäwixa jichhaxa Puno sullka suyunkasipkakiñäni Ayaviri jall uka chiqaru purt'apxañäni, ukansti wakichatäxiwa 21 jall ukhama jach'a thuqt'äwinaka atipt'asiwi Perú suyusata ukampirusa yaqha suyunakata Tinajani 2019 marana. Municipalidad jall uksa taypitpachxa yatiyasinipxiwa jichha 26 kuti jach'a thuqt'asiwinaka atipt'asiwi Perú suyusata, aymara ukampirusa qhichwa markanakata, ukaxa liju wakichatäxiwa sasina. Ukaxa apt'asiriwa 6 uru ukampirusa 7 uru saraqirinaka julio phaxsina. Ukanxa chikacht'asipxaniwa kawkch'api thuqt'äwinakatï puriptanipxanixa, Cusco chiqata, Moquegua, Abancay, Ayacucho, ukampirusa Cajamarca jall uka chiqanakata. Ukatsa yaqha suyunakatxa purintanipxarakiniwa, Bolivia, Chile, Argentina, uka suyunakata, jallallt'atawa ukhamaxa, uka suma wakichäwixa. Pensión 65 jall uka taypina, achachila awichanaka kawkch'apinakatï chikanchasipxixa, janiwa uka chiqanxa, janiwa yatipkiti sapxañapäkiti, jan ukasasti taqinimpiwa ullañsa qillqañsa yatipxañapaxa sasinwa apt'apxaraki Cajamarca sullka suyu chiqanpacha. Kunjamas uka yatiyäwixa juk'ampi yatxatapxañäni. Machaqanakwa llika taypiru uñstayapxaraki yatichañataki. Ukampixa yatiqapxarakiwa 32niwa Pensión 65 taypitxa. Jupanakasti ullaña qillqaña, ukham kikiparakiwa jaktapiñanaka yatiqapxaraki. Dispursi Focus taypitwa yatiqapxarakina, ukanakxa Dispursi jupanakawa ch'amanchapxarakitayna. Inakiwa yatichatapxarakina chuymani jaqinakaxa Jesús Jisk'a markanxa, Cajamarca sullka suyutxa. Sapürut sapüruru yatintxapxarakt, nayax wali k'uchi jaqhatasirakta, akanxa waljaniw yatiqapxaraktxa, ukham kikiparakiwa yatichirinakasa, taqi chuyma yaticht'apxarakitux, ukat wali k'uchisita nayax jaqhatasta. Fundación taypitxa chuymani jaqinakaxa tablets ukanakampiwa yatichatapxarakina. Chuymani jaqinaka yatichasinxa, jupanakaxa yatiqasipkiti, jan ukasaxa janikichi yatiqxapxaraki, ukanakaxa Centro de Educación Básica Alternativa, uka taypitwa yatxatatarakina. Jichhapuniwa akhama machaqa uñstayasinxa Perú suyunxa yatichapxarakitayna, ukanakaxa willka kuti phaxsinwa tukt'ayatäxarakinixa. Qhanañchanipxarakiwa chuymani jaqinakasti ullart'aña, qillqaña, jaktapiña, ukham kikiparakiwa calculadora apnaqt'añanak jupanakax yatiqt'apxarakitayna. Akhamanakampixa ch'amanchapxarakiwa chuymani jaqinakaxa ullañsa qillqañsa yatxatapxañapataki. Uka sullka suyunxa 43.2% ukanakarakiwa jan qillqirinaka, jani ullirinaka utjarakitayna. Ukanakaxa Censo Nacional 2017 maranwa INEI taypita yatxatatarakina. P'iqu jall uka anatawi kipka Copa América sata jall ukata jichhaxa yatiyapxañäni kunjamati Perú suyusaxa atipsuyasiwiwa phisqwa jalantayasiwixa ampi janipiniwa uñch'askusäkiti kipka Copa América jichha 2019 marana, Casemiro, Firmino, Everton, Dani Alves, ukampirusa William jupanakawa jalantayawapxarakchituxa. Kunapachanti Pedro Gallese jupasa janiwa askxa anatawkiti, waljaninakawa uñch'apxaraktanxa, sasinwa sapxarakina, jupasti mä penal sata ukwa jarkt'awaraki, ukasa janiwa ukäkïkiti, jan ukasasti jichha kutinxa ampi wasitata anatapxañäni ukawa askïkarakini, sasinwa waljaninakawa arst'anipxaraki. Jichhaxa niyawa waljaninakawa, munata jilata kullakanaka, juk'ampiwa wasitatwa jichhaxa anatapxarakiñäni akiri Copa América 2019 maranwa, sasinwa sinti k'uchiwa jaqhatasipxaraktana. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni p'iqu anatawita Paolo Guerrero, jupasti aski anatiriwa jalantayiriwa, 12 jall ukhama jalantayiriwa jalant'ayawarakixa Copa América sata jall uka p'iqu anatawina. Kunjamati akürunakanxa ña chikanchasitawa Eduardo Vargas, jupasti Chile suyuta anatiriwa, jupampi chikanchasitawa 12 jall ukhamwa jupasa jalantayawarakitayna. Teodoro Lolo Fernández, juparuxa ña juk'ampi nayraqatankaspawa, kunjamati jupasti phisqa kuti jall ukhamwa anat'awarakitayna nayra maranakaxa akhama anatawinakana. Depredador sata jall ukasti ñawa ampi ña pusimpixa juparuxa jupampi chikanchasitäxaspawa, sasinwa suma yatiyatäkaraki Copa América, ukasti aski anatataniwa, sasinsa juk'ampiwa waljaninakawa arsunipxaraki. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, ña wasitatwa jichhaxa anatapxaniwa. Brasil, Venezuela, Colombia, Argentina, ukampirusa Perú suyusampiw jilat kullakanaka, yaqhapanakax janiwa anatxapxañäniti sasinwa sapxayätana, janiwa ukaxa ukhamäkiti, wasitata anatasipkakiñäniwa akiri taypina, ansasa Bolivia ukampirusa Qatar, jupanakasti janiwa anatxapxarakiniti, ukchinkamaxa ampi Paraguay, ukatsa Japón, Ecuador, jupanakaxa jichhüruwa suyapxañapaxa kunjamapuninisa, kuna anatawisa nayraqataru sartuyatäkarakini, ukanakawa uñch'ukt'atäkarakini, yatxatatäniwa jall uka sukpacha yatiñataki. Jichhaxa jutiri mayniri anatawixa 27 uru saraqiri, juevesa uruwa sasa wasitata qallantkarakini. Ukxa wasitatwa uñch'ukipxarakiñäni, ukatsa Perú suyusaruxa jallallt'asipkakiñäni. Parapanamericano sata ukasti jilata kullakanaka, jichha 2019-nwa apt'asirakini Lima marka chiqanpacha. Aka Lima markana p'iqt'iripaxa uksa chiqaruwa uñjiriwa sarawarakitayna, wakichatäxiti, tukt'ayatäxiti, uka lurt'äwinakaxa janicha uka juk'ampi yatxatapxañäni. Muñoz, jupasti nayraqatwa alt'asxarakïtaxa Parapanamericanos 2019 marana anatäwinakaru mantañataki, ukasti apt'asirakiniwa 23 urunaka saraqiri agosto phaxsita, mayuru saraqkipana septiembre phaxsikamawa. Ukatxa, ticket sata jall uka mantañanakaxa aljasxaniwa jutiri mayuru saraqiri julio phaxsita walja chiqanakanwa. Lima markana irpiripa, ukatsa Carlos Neuhaus, jupasti p'iqincharakiwa, kawkch'aminakati wakichapkarakixa Juegos Lima 2019 maranxa, jupanakawa uñjt'apxarakïna, kawkitanakanti uka anatäwinakaxa utjanixa uka chiqanaka. Akasti mä jach'a phunchhäwiniwa anatäwinakatxa. Phuqhat'ayanirakïnawa, tukt'ayatäxaniwa, jukpachawa Juegos Lima 2019 marana anatäwinaka qallantañapatakixa. Uka anatäwinaka qallantañapatakixa q'ala tukt'ayatäxaniwa, sasinsa qhanañcht'anirakiwa. Kawkch'apinakati aka anatañanaka wakichapxixa, jupanakaxa askwa wakichxapxaraki. Estamos coordinando de manera muy estrecha. Khitinakati uñjapxixa autonaka sarnaqäwinakapata jupanakampi, auto thakinaka uñjirinakampisa aruskipatäxarakiwa, Callao municipalidad ukampisa aruskipatäxarakiwa, kawknamati Panamericano jall uka chiqaru mantañataki thaki uñjirinakampisa aruskipatäxarakiwa, seguridad jall ukasti aruskipataskiwa Ministerio del Interior jupanakampiwa. 1890 ukhama anatirinakawa, 33 suyunakatwa purintanipxanixa Panamericanos uka anatäwinaka sartuyañatakixa. Kunjamsa anatapxanixa ukxa uñjayapxarakïnawa Asociación Nacional Paralímpica del Perú sata jall uka taypina anatirinakawa. Mä awichaxa 103 jall ukhama maraniwa, ukatxa aski t'ijuriwa, senior sata jall uka taypinpacha, kunjamati akiri uraqpachata, muitpachata, Julia Hopkins jall ukhama sutiniwa, ukatxa jilpachxa Huracán jall ukhama utt'atarakiwa, maynirinakarusa awichanakaruxa askwa atipañxa yatirakiwa, ukhamatwa jupaxa akürunakanxa sinti yäqt'atapuniwa, chikanchasxaraki walja chiqanakana, kunjamati jupaxa 50 jall ukhamata patakatsa jupaxa atipsuwiwa jichha kutinakana. Mä maynirxa atipsuwataynawa khiyasa México jall uksa chiqanpacha, ukatsa mä quri medalla jall uka apst'awarakitayna 100 metros jall ukhamata. Jallallt'atawa ukhamaxa uka awichaxa, taqinimpisa ukhama jupjama t'ijuña yatipxsnaxa, achachil awichanakasa sinti khusapunispawa. Set a new senior games record for the 50-meter dash in the women's 100. Vaquejuela, jan ukaxa vaquecula jall ukhamawa, vaquejula, vaquejula, ukasti awichanaka sasinwa sañxa munkaraki jilata kullakanaka, askwa jupanakaxa anatañxa yatipxaraki, kunjamäpachasa ukaxa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. P'iqu anatirinaka awichanakawa anatapxanixa. Aka anatäwinxa janiwa pantjäwinakaxa utjañapäkiti, jan ukasti jupakipkarakawa gol ukxa jalantayasipxaspaxa. Anatäwi chiqawjitanxa aski khuswa anatapxaraki purapa anatirinakata. Niya mä phaxsinakaxa janiw anatt'añxa amuykarakiyäkti, jichhaxa khusakrakwa anat'awxapxaraktxa. Akanxa taqiniw wali khusaw sasax anat'apxaraktxa. Qunqurkama manqha isinakapaxa ucht'ata, anatañatakixa aski khusa isinakapaxa uchant'awata, aka awich warminakasti anatäwinxa jump'iñxa yatipxarakiwa. Nayaxa 73 maranïxarakta, ukatxa janiw t'ijnaqkaraktix, sumañatak sarnaqasirakta. Ukat jichhaxa atipsupxax, atipsupxaraki, qhipartxapxax, ukhamakxarakini. Vaquejula, vaquejula, jichha kutirxa jupanakaw atipsupxanixa, mä best foot, jupanakaruxa. Jichha kutinxa uka anatawxa Casas de Retiro sata jall uka taypitwa wakist'apxaraki. Jupanakawa copa ukxa apxarupxarakini. Niya pä semananakaraki qallantapxaraktx, ukatx taqpachaniw wali khus anat'apxarakix, ukatxa phaxsinakax pachan ukax khuspach anatapxarakpachanix. Kunjamakchinixay akat suxta phaxsinakarux, kunjamakchinixay uka uñjañaspax. Jalantuqayasiwapxataynawa, Francia suyuta anatirinakasti ch'amanchatasipkakiwa, uka jalantawinaka katuqawitsa, mayniri anatirinakasti niya 10 maranaka qhipatwa anatapxarakixa, uka jach'a atipt'asiwita sipansa, taqinimpiwa jallallt'asipxaraki, k'uchist'apxarakiwa. Kawkchhapi awichanakati purapa qututa anatapxixa, jupanakaxa sapxiwa, anatañatakixa janiwa ch'amäkiti, jan ukaxa ch'amawa sañatakisa, ansasa, allchhinakapa k'umanaskiwa, uka yatipxañapatakiwa, ukaxa ch'amt'atäkaraki sasinsa qhanayst'apxarakiwa. Munata jilata kullakanaka, Chile, ukampirusa Uruguay, Ecuador, Japón suyumpiwa jichhüruxa anatapxarakini, ukampiwa p'iqu anatawi jichhaxa nayraqatakini Copa América ukaxa tukt'ayatäxarakini jutiri jueves uruwa wasitatxa qallantapxarakiñänixa. Munata jilata kullakanaka, akiri yatiyäwinakampiwa tukt'ayatäxaraki akiri wakichäwixa jakisiñkama, lluqanchis jupanakaxa akankapxiwa.